Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ курсыты ацӕудзысты Южуралзолото-йы паддзахадон компаниты. Дӕсныйад бӕрзонддӕргӕнӕн ахуыртӕ пайда уыдзысты Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕн. Стажировкӕйы рӕстӕг ӕрыгон специалисттӕ гӕнӕн ис ӕмӕ куыст дӕр ссарой. Уый тыххӕй бадзырд Южуралзолото-имӕ ӕрӕджы бафыста институты разамынд. Куыст кӕмӕн радтой, уыдонӕн лӕвӕрд цӕудзысты ӕппӕт социалон лӕггӕдтӕ дӕр. Уый размӕ куыстуат бабӕрӕг кодта Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ректор Юрий Дмитрак. Базонгӕ ис, Сыбыры компани цы ног технологитӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕны, уыимӕ. Студенттӕн дзы ног зонындзинӕдтӕ амондзысты дӕсны ӕмӕ фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Южуралзолото-йы куыстуӕтты араздзысты наукон иртӕстытӕ ӕмӕ инновацион куыст. Паддзахадон компани Южуралзолото у сызгъӕрины куыст кӕм кӕнынц, Уӕрӕсейы ахӕм егъаудӕр компанитӕй иу. Сызгъӕрины куыст кӕнынц Челябинскы областы. Цӕгат Кавказы, Кавказы хӕххон-металлургон паддзахадон институт та у нӕ бӕстӕйы хуыздӕр техникон уӕлдӕр ахуыргӕнӕнӕдтӕй иу. Ис дзы 12 факультеты – хӕххон-геологон, металлургон, электромеханикон, архитектурон-арӕзтадон ӕмӕ ӕндӕртӕ.